Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Ҫӗнӗ Шупашкарти керамика тата ЭКО-Клинкер предприятисенче пулчӗ. Тин кӑна ура ҫине тӑнӑ организацисем экономикӑн паянхи йывӑр тапхӑрӗнче епле ӗҫленипе паллашрӗ. Чи малтанах Иван Моторин премьер-министр керамика предприятие ҫитрӗ. Ку организацире икӗ комплекс пур. Вӗсенче керамикӑран, акрилтан ваннӑсем ӑсталаса кӑлараҫҫӗ. Сантек марка Раҫҫейри паян санитари керамикине кӑларас ӗҫре питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ҫавӑн пекех предприятире тепӗр проект йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн Ҫӗнӗ Шупашкарти тепӗр завода тӗпрен юсӗҫ. Ҫакӑ ҫӗнӗ 130 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме пулӑшӗ. Халӗ керамикӑра пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Вӑтам ӗҫ укҫи 27 пин тенкӗпе танлашнӑ. Проекта 2015-мӗш ҫулта хута яма палӑртнӑ. Керамика хыҫҫӑн Иван Моторин премьер-министр тата Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин ЭКО-Клинкер предприятие ҫитрӗҫ. Кунта ҫитес вӑхӑтра виҫӗ корпус пулӗ. Пӗрремӗшӗнче халь клинкерлӑ плитасем туса кӑлараҫҫӗ. Ҫулталӑкӑн виҫҫӗмӗш кварталӗнче иккӗмӗш комплекс, килес ҫул вара виҫҫӗмӗшӗ хута кайӗҫ. Малалла кунта пӗренесем, кирпӗч тата монолит каркасне туса кӑларма пуҫлӗҫ. Предприяти ертӳҫи Александр Краснов пӗлтернӗ тӑрӑх, кризис вӑхӑтӗнче ӗҫ укҫине чакарман, пачах урӑхла, ӳстернӗ. Сахал тӳлесессӗн никам та ӗҫлесшӗн мар. Ну, обычное явление, пурте ҫемьене лайӑхрах ҫитересшӗн. Ҫавӑн пирки ведь пирӗн Чӑвашран питӗ нумай ҫӳреҫ Севера, Мускава. Эпир ҫавӑнпа лайӑх специалистсемсӗр ку ӗҫе тӑваймастӑн. Ҫавӑнпа укҫине лайӑх тӳлетпӗр. Кашни виҫӗ проектӗнче те 30 пин тенкӗрен кая мар илеҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Шалу тивӗҫтернипе ҫамрӑксем те тӑван тӑрӑхрах юлма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.